الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер ккурал кӀалал къабул гьареги, рарал таравихӀалги цогидаб гьабурабщинаб лъикӀ гӀамалги къабул гьабеги. Аллагьас нилъ гьареги гьаб моцӀалъ, Аллагьас щибаб сордоялъ тархъулел аза-азар чагӀазда гьоркьосан, жужахӀалдаса тархъулел чагӀазда гьоркьосан гьареги Аллагьас нилъги, нилъер эбел-эменги, нилъер гӀага-боржаралги. Аллагьас нилъ цӀунаги дуниялалъулги ахираталъулги балагь-гӀазабалдасаги. Хириял диналъул вацал, гьаб исламияб шаригӀат, Аллагьас нилъее лъураб шаригӀат буго нилъее кинабниги рахъалдасан нилъеда рекъолеблъун. Аллагьас нилъ рижун руго, Аллагьасдаги лъала нилъее щиб данде кколеб ва щиб нилъее данде кколареб. Нилъер гьаб обществоялъе щиб данде кколеб, щиб данде кколареб. Нилъ цинги гьеб шаригӀаталда рекъон хӀалтӀулел ругонани, нилъеегоги лъикӀаб букӀуна, обществоялъе, кинабниги халкъалъеги лъикӀ букӀуна, гӀаламалъулги лъикӀ букӀуна. Нилъ гьеб шаригӀаталъ малъараб къайдалъ хьвадулел гьечӀонани, нилъеегоги квеш букӀуна, обществоялъеги квеш букӀуна, гӀаламалъулги квеш букӀуна. Гьаб шаригӀат Аллагьас гӀуцӀун буго, бан буго, хириял диналъул вацал, кинабниги пайда бугебщинаб жо нилъеда тӀаде цӀазе букӀине. Гьединго кинабниги пасалъи нахъчӀвазе букӀине. Пасалъи щиб жо? Зарал, нилъее кколеб зарал, нилъеда бачӀунеб балагь. Кинабниги жо нахъчӀвазе букӀинеги лъураб буго шаригӀат. Гьединан бараб буго Аллагьас гьаб шаригӀат. Гьединго гьаб шаригӀат Аллагьас гӀуцӀун буго гӀадамаздасан цӀакъго гъозие захӀмалъулеб жо тӀаса борхиялдалъун. ЦӀакъго гъол цо захӀматал, затруднительный абулаха, положениялда кколел гъодинал жалаздасан цӀуниялдалъунги, цӀуниялдаги бан буго гьаб шаригӀат. Гьединго расходал дагь гьариялдаги бан буго шаригӀат. Кинабниги гьаб магӀишаталъул гьаб расход букӀунарищха, гъол дагь гьариялдаги кӀварагӀан, гьелдаги бан буго. Гьединго кинабниги гӀадамазда гьоркьоб, гӀадамаздаго, обществоялъего маслихӀат цӀуниялдаги бан буго. Цинги гӀадлуялдаги бан буго. Справедливость киса-кибго букӀин, гӀадлу букӀин. Цинги аслуялдасанго шаригӀаталда хӀарам гьарун руго квешал тӀабигӀаталги. Цинги гьел чӀахӀиял мунагьаздасанги гьарун руго. Квешал тӀабигӀатал гьарун руго чӀахӀиял мунагьаздасанги. Мисалалъе, зина. Мисалалъе, жа, мехтизе гьарулеб жо. ГӀаракъи бугонаниги, цогидаб бугонаниги, наркотик, гьелда релълъараб бугонаниги. Гьединго чи чӀвай. Цинги гьединго гӀадамазул боцӀи батӀулаб къагӀидаялъ кванай. БатӀулаб къагӀидаялъха, хӀарамаб къагӀидаялъ кванай. Цинги бищунго цӀакъ Нилъеда лъалаха хӀарам гьабун буго риба, процентал, ростовщичество абулеб жоха, гьебги хӀарам гьабун буго. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъеда лъаралъулха шаригӀат, сунде нилъ ахӀулевги шаригӀаталъ, Аллагьас гӀазза ва жалла сунде нилъ ахӀулевги нилъер шаригӀаталъ жаниб. Гьелцинги нилъеда рекъола гьебги бичӀчӀун, гьелда нахърилълъине хӀаракат бахъизе. Сунцаха нилъ толарел гьеб шаригӀаталда нахърилълъине? Бищунго кӀудияб тушман ккола нилъее шайтӀан. Цинги гьелъул Аллагьасул ццин бахъине гьарулел гьелъул кинабниги галабиги. Аллагьас гӀазза ва жалла Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. Ле, иман лъурал гӀадамал! Нуж киналго исламалъулъе лъугьа. Ай, исламалда нахърилълъа, исламалда бугеб жоялда нахърилълъа. Нуж нахърилълъунге шайтӀаналъул галабазда, гьелъ гьабулебщинаб жоялда, гьелъ нуж ахӀулебщинаб жоялда. ХӀакъикъаталда хӀакълъунго гьеб шайтӀан нужее буго баянаб тушманлъун. Абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс. ШайтӀаца къотӀи гьабун буго, хириял диналъул вацал. КъотӀи гьабун буго нилъее кинабниги лъикӀабщинаб бакӀалда хъаравуллъун ккун чӀезе, гъоб лъикӀабщинаб бакӀалда нилъ риччангутӀизе. Цин-цин шайтӀаца рес буго гӀадамазе гьабулел гӀибадаталги тӀагӀаталги рихаралъун гьаризе. ХӀатта исламиял гӀидалцин рихаралъун гьаризе рес буго шайтӀаца нилъее. Цо-цо мехалъ шайтӀаца нилъее берцин гьабула гӀасилъи. Гьединго нилъее берциналлъун гьарула бидгӀаби, тӀаде рачӀарал жал, гӀадатал, традицияби. Гьел берцин гьарула шайтӀаца нилъее, нилъ лъикӀаб нухалде риччангутӀизе. Бусурманчи щиб хӀалалда вугонаниги, пасат гьабиялда тӀад хӀалтӀула шайтӀан. Жабиридасан, радияллагьу гӀангьуясдасан, бачӀун буго хӀадис, гьес абулеб буго: «Дида рагӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб». Гьалъул хӀисаб гьабе нужеца гьаб хӀадисалъулха. «إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يحضره عند طعامه». ШайтӀан нужеда аскӀоб бачӀуна, щиб нужеца гьабулеб бугонаниги. ХӀатта нуж кваналеб мехалъги бачӀуна аскӀобе шайтӀан. Нужер цоясухъа цо лукъма, цо чадил яги цогидаб квеналъул лукъма бортанани, нужеца гъоб борхизеги борхун, тӀад бугеб жоги балагьун, нажаслъи, рас яги гьединаб жо бугищали, гьебги тӀаса нахъе ине гьабун, нужеца гьеб кванайила. Гьеб нужеца шайтӀаде тогейин абулеб буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги кванан вахъараб мехалъ жинца килщалги чӀикӀейила. Щайгурелъул чиясда лъаларила кинаб тӀагӀамалда жаниб гъосие баракат букӀунебали. Гъол килщал чӀикӀелъулги цо чиясда лъаларого батизе бегьула, гьале гьаб лъабго килищ буго гъобха. Гьаб кӀудияб буртӀин килищгиха, цинги гьаб тасбихӀалъул килищги, гьалда аскӀоб бугебги, гьале гьаб лъабго килищ буго, гъоб чӀикӀизе кколебха. Гьанже тӀаса ин гьечӀеб унтилъун буго нилъер гьаб обществоялъе, нилъеда гьоркьоб бижизабурабха, шайтӀаца берцин бихьизабураб жоялда нахърилълъин. Гьеб буго тӀаса унареб унти. Гьединго шаргӀалъул низамалдасан рахъун ккей. Гъоб шаргӀалъул низамги хисизе гьаби жодода ракӀалда ккара-ккара жалаздалъун. Нужеца хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, ракӀалда ккара-ккара жо букӀунарищ? Нилъеца хӀисаб гьабунани, ригьиназулги, Чи хвараб мехалъги, гӀидацаги, цогидаб Рамазан моцӀ, цогидаб заманалъги гьарулел жал балагьараб мехалъ, гъов жо кинаб рахъалдасан балагьананиги цо-цо жоха, кинаб гуро, цо-цо жо кинаб рахъалдасан балагьананиги шаргӀалда данде кколелъун батуларо. Цинги нилъее къваригӀун буго битӀараб нухда нахърилълъине. Нилъее къваригӀун гьечӀо къосараб нух кквезе. Гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола нилъ кидаго. Нилъеда ракӀалдаги щвезе ккола гьаб нилъеца бицухъе шайтӀан нилъер тушманлъун букӀинги. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъеца абулеб батанани, нилъее Аллагь вокьулин абун. Аллагь вокьи щиб жо кколеб? Гьале хадусеб аяталда Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Дуца абе, дуца абе, авараг, абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жалла аварагасда: нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж дида нахърилълъа. Аллагьасе нуж дида нахърилълъанани, нуж рокьила, нужер мунагьалги чурила. Аллагьги вуго мунагьалги чурулеллъунги гурхӀулеллъунги. ГӀирбаз ибн Сариятидасан бицулеб хӀадис гьадаб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ как банила нижгун. Какги бан, хадуб нижедехунги вуссун, нижее вагӀза гьабунин абулеб буго ГӀирбазица. Нижее вагӀза гьабунин, кутакалда рекӀелъе бортулеб, магӀуги чвахизабулеб вагӀза гьабунин. РакӀалги хӀинкъизабулеб вагӀза. Цинги гьеб мехалъ цо чияс гьикъанин аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я, Бичасул авараг, гьаб цо дуца къо-мех лъикӀ гьабулеб вагӀзаялда релълъулеб бугин. Ахирисеб гӀадинаб вагӀза бугин дуца гьабулеб. Дуца щибин нижеда абилеб? Щиб гьабин дуца нижеда абилеб?» Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «أوصيكم بتقوى الله», дица нужеда васият гьабула, нужее васият гьабула Аллагьасда хӀинкъиялдалъун. Гьединго нуж мутӀигӀлъиялдалъун, нужеда тӀад Эфиопиялдасан цинги чӀегӀерав лагъ тананиги. Нужедасан цо гӀумру халатго Аллагьас тарав чи вугонани, цо магӀишат гьабизе тарав халатго, нужеда бихьизе бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер хилиплъи гӀадамазда гьоркьоб. Ихтилаф, ай, суалабазул хилиплъиха. Гьеб мехалъ гъоб хилиплъи ккараб мехалъ, нужеца щиб гьабизе кколеб, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ нужеца кквейин абулеб буго дир суннат. Дир нух кквейин нужеца. Гьединго суннат лъил? Хулафаазул, рашидун, магьдиюназул нух кквейин нужеца. Нужеца гьеб кквейин гьаниб нахъасел гӀусаца. Гьединаб гъоб прямой къагӀидалъ абулеб жо гуроха, гьедагӀанги тӀир-тӀирун кквейин абулеб бугоха. ГьедагӀанги цӀакъ кквейин нужеца гьеб дир суннатги, дир хулафаазул суннатги. Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали радияллагьу гӀангьум. Нужги цӀуна тӀаде рачӀунел амрабаздасан, ай, цӀи рахъулел, шаргӀалда жаниса кколарел амрабаздасан нужги цӀуна. ХӀакълъунго кинабниги гьединаб цӀияб бахъараб жо буго бидгӀа, кинабниги бидгӀаги буго къоселлъун. Гьанже нилъеца абухъе, гьал гӀадатал нилъер заманалъ гьарулел, гьел кколаха, хириял диналъул вацал, гьел квешал бидгӀабаздасан. Мисалалъе, гӀемер жо букӀуна буго нилъер заманаялъ. Цо чияс абулеб буго, гьаб жинцани гьаб жо гьабилила, цебехун гьабулеб букӀинчӀеб къагӀидаялъ. Мисалалъе, гъоб гӀадат гьабизе къваригӀунха, гъоб жинца дагьаги лъикӀ, дагьаги лъикӀ гьабилин абулеб буго цо жо. Мисалалъе, нужеца хӀисаб гьабе, цо чияс абунани, гьаб къаде какил ункъо ракагӀат гурого щай гьечӀеб? Дица 10 ракагӀат базе буго гьаб къаде какалъул. Ой, дие лъикӀ цӀикӀкӀун бокьун буго дие. Дица 10 ракагӀат базе буго гьаб как. Гъосухъ гъоб как къабул гьабизе буги? Гьабуларо гури Аллагьас къабул гъоб как. Нилъеда бихьизабураб къагӀидалъ гурого. Гьедингоха, цо жо, мисал, цо шаргӀалда гьечӀеб къагӀидаялъ тӀаса рахъун цо гӀадат хӀисабалда гьабизе лъугьараб мехалъ, гьебги Аллагьас нилъехъа къабул гьабуларо, гьебги букӀуна гъов шайтӀаца нилъ гьабизе тӀамулеб жо. Цинги гъол бидгӀабаздасан ккола, хӀакъикъаталда, цӀакъго цӀакъ гӀорцӀизегӀан, гӀорхъолъа инегӀан кванай ккола гьеб. ТӀоцебесеб бидгӀаги ккола гьеб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъун хадуб умматалда жаниб бачӀараб. Гьаб Рамазан моцӀалъги цо тӀубараб къоялъ квананги гьечӀиланги абун, цо цӀакъго цӀакъ гъоб жаниб гъоб квен бай, гьебги рихараб, гьебги какараб буго. Гьеб какараб буго. Гьединго, мисалалъе, цогидаб моцӀазда букӀунареб гӀадаб квен хӀадури. Баракат букӀуна, нилъеда бихьула гъоб Рамазан моцӀалъ бачӀунеб баракат, нилъер рукъзабахъе. Амма баракат бачӀаниланги абун, цогидаб моцӀаца букӀунареб гӀадаб тӀагӀамги гьабун, цинги гъодинан гъоб гьеб шаргӀалда рекъараб гьечӀоха. ГӀадатияб квен букӀараб, цебехун букӀарабго гӀадинаб, гьединаб квенги гьабун чӀей, гьеб буго рекъараб, шаргӀалда рекъараб. Цинги гьанже бигьа гьабун, гьаб вагӀза бачулеб буго дица гьале гьадинаб жоялде. Мисалалъе, кӀалбиччан къоде бикьуларищха батӀи-батӀияб жо рачӀарал чагӀазе? Наскабин абун, цинги гъоб бихьиназе бикьулеб жони дагь букӀуна, руччабазе бикьулеб жо гъоб цӀакъго гӀемерлъула. Гьанже гъодинан гьабулеб мехалъ, гъов гӀарац къваригӀунелъул гъолъие 10-гоги 15-годеги бахуна гъоб цо-цоязухъа. Гъоб бикьулеб жо дагьги цӀикӀкӀунги бахуна. Гьанже гӀемерисезул гъоб гъодинан бикьизе ккеялъ, гӀарацги гьечӀолъиялъ, гъолъ рачуна руго рукъги рахан, яги эбел-инсухъе ине, яги вообще-го тӀагӀун чӀезе. Гьелде рачунеги руго случаял, нужедаги лъалаго, дидаги лъала гӀемер случаял. Гьединан ккола. Гьанже бугищха гьеб жо, цо дагьабгӀаги цо шаргӀалдасан кколеб жо? Чи рокъоса тӀуризави. Гъос гъоб гьабичӀонани гъосда гӀайиб чӀвалеб букӀиналъ. ГьабсагӀат гьаб вагӀза хьул буго дирха, руччабаздаги бихьилин абун. Ва гӀемерисел руччабазалъа гъоб букӀунеб. Гьадинан гӀодизеги гӀодула гъолха, гъоб кьолей гьечӀонани. ГӀодананиги кьоге. Гьале гьаб кӀалбиччан къоде, гьале гьагъав наскаби рукӀа, руччабаз гъол колготкаби рукӀа, цогидаб букӀа, гьагъаб жо бикьизе. Гьеб жо хӀакъикъаталда шаргӀалдаса кколаро, хириял диналъул вацал. Щайгурелъул гъолъ рачунел руго пасалъиялде. Гъолъ рачунел руго цогидас кьураб жо цояс кьечӀонани гъосда гӀайиб чӀваялде. Гьеб жо тӀагӀин гьабизе ккола нилъеца обществоялдаса. Мисалалъе, вачӀун вуго кӀиго чи цадахъ, кӀиго-лъабго чи вачӀун вуго цо рокъове. Гъозул цояв вукӀун вуго гъоб рукъалъул хазаинасул гӀагарав чи. Гъо цоязе кьолеб буго, мисалалъе, цо щибгӀаги жо, гьасиецинги отдельно ахӀизеги ахӀун, цо дагьаб батӀияб кьолеб буго, цо дагьаб лъикӀаб. Гьединго нилъеда гӀемер случаял лъала, гъол шатабиха, мисалалъе, кьолелъулха, шатаби кьола, гьанже гьав, мисалалъе, гъол росизе ресичӀ чияс гъол ракӀарун-ракӀарун рачӀуна рокъоре, гъолго шатаби цинги цогидазе кьола. Круговорот носков в байраме, гьадинаб жо ккола гъолъулха. Гьадинаб сверулеб букӀуна кинабниги жо, руччабазеги батӀалъи гьечӀо. Гьебищха бугеб нилъер къасд гӀидалдасан? Щай нилъеца гӀидалъул къоялдалъун рохизе течӀого нилъго, щай нилъеда тӀаде ургъел цӀалеб? Гьединаб жоялъул. Бугеб жо кье, бугеб жо цебе лъе, цӀакъго-цӀакъ гӀорхъолъа ун, стол хӀадуризеги хӀаракат бахъуге. Щайгурелъул захӀмат, нилъеца абун авалалда, захӀматлъиялде шаригӀаталъ нилъ рачунаро, захӀмат букӀун жоялде. Расходал дагьлъиялде рачуна шаригӀаталъ. Цинги, гьанже дида лъаларо гьаб цо нухалъ бицун гӀолеб жоги гуро гьабха. Гьаб буго нилъеда жани гьадинан укорениться-йин абулаха гьабураб, жани бессараб жо буго нилъеда гьаб жо, дагьа-дагьа ккунагӀаги хьул буго гьеб телин абун. Мисалги, дидаги ракӀалда буго гьанив гӀидалъул къоялъ гьанив вукӀинарищха дун? ВачӀинеги вачӀина чанги чиясул кӀал къабул гьавизе. Дица босулароха щибниги жо. Гьале гьанчого лъазабулеб буго. Нуца кьолеб лъицагӀаги кьолеб дица босуларо. Кьезе бокьун батани, гьадия, сайигъат хӀисабалда. Гьеб гӀидалъул къо гуреб къоялъ рачӀинеги рачӀун кье гьедигӀан цӀакъ бокьун батани, цогидазеги кье. Нужее гьедигӀан цӀакъ гьадиятги, сайигъатги гьабизе бокьулеб батани, кье цогидаб къояца аскориги ун. Гъодинан гъоб кьунгутӀиялъго бицуна гъоб гӀадат букӀин. Руччабаца абуларищха, ва, бокьула гури лъикӀлъи гьабизе, херал чагӀазеги жоги. Гьабеха лъикӀлъи, цогидал заманалъ бегьуларищ гьеб лъикӀлъи гьабизе? Гъоб гӀадат хӀисабалдаги гьабун, гӀадамазул зарал кколеб хӀалалъищ гьабизе кколеб гъоб? Аллагьас нилъ тӀоритӀаги битӀараб нухалде, Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, гьелда нахърилълъине тавфикъ кьеги, батӀулаб батӀулалъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Гьаниб ифтар гьабулеб буго, хириял диналъул вацал. КӀал биччазеха. Ифтарин абула кӀал биччай гӀараб мацӀалъ. Гьеб ифтаралъе кӀварас кӀвараб жо кьезе ресги буго. Нилъеда лъала аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, щив чияс кӀал ккурав чиясул кӀал биччазе тӀагӀам кьунаниги, гъосие щвезе буго гъос ккураб кӀалалъул кири, гъосиеги мукъсанлъичӀогун. Гьелцинги гьаниб ифтар буго, гьаниб ящикги буго хӀадурула, Дибирасул МухӀаммадица. Бокьарас гӀарцудалъун, бокьарас цогидаб квен-тӀехалдалъун, цинги ханжуялдалъун гьединан кумек гьабизе рес буго. Цинги гьеб лъикӀлъиялъулъ гӀедегӀел гьабеха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.